Dlaczego wciąż zadaję to pytanie? Dlaczego tybie malina nazwany jest raniem? Flota w Kiermanie, ślub, browar, kielich i cześć. Zatapiam swe myśli, bo już nie umiem ich znieść. Nie mogę biec, nie mam sił, ej, nie mam już nerwów. Szukam ukojenia, nie znajdę go wśród szelestu. Pierdolę leszczów, syjących ferment za tobą. Gdy spuścisz go tylko z oczu, stajesz się inną osobą. Nie jestem sobą, masz rację, nigdy nie będę, bo ten dziwny świat mi nie pozwala. Lecz wreszcie uwolnię całą przestrzeń, po czym opuszczę ten syf. Pobiegnę przed siebie, bo towarzyszą mi wersy. A pamiętasz ją te sny o spokoju i szczęściu? Pamiętam, ale to ziomek jest kurwa bez sensu. Życie bez przeszkód, za dużo ćpasz, ty weź to odstaw. Chciałbyś być w porządku, nazwą cię skurwiel i prosta. Dlaczego duma nie pozwala przepraszać? Dlaczego kurwa czas tutaj nigdy nie zawraca? Pytam dlaczego, bo ma bezsilność nie zna granic. Chciałbym to wam wyjaśnić, lecz coś mówi zamilcz. Dlaczego duma nie pozwala przepraszać? Dlaczego kurwa czas tutaj nigdy nie zawraca? Pytam dlaczego, bo ma bezsilność nie zna granic. Chciałbym to wam wyjaśnić, lecz coś mówi zamilcz. Piszę ten track i wciąż jedna myśl w mojej głowie. Czy na to co się dzieje ma jakikolwiek wpływ człowiek? Czasem się siebie boję, a bardziej swej psychiki, której głównym składnikiem są jointy i spliffy. Nigdy ziomek na niby, zawsze tylko 100%. Więc przelicz co dostajesz i kurwa w końcu to doceń. Te wersy niczym docent kryją w sobie przesłanie. Ty zrobisz nim co zechcesz, a ja i tak znów powstanę, by pisać trudne wersy, łącząc swe życie z rapem. Dla pasy i tych kartek codziennie rano wstaje. Rodzina, dom i gajer, wielu do tego dąży. Rób ziomek co uważasz kiedyś, Bóg nas osądzi. Składnikiem są jointy i spliffy. Nigdy ziomek na niby, zawsze tylko 100%. Więc przelicz co dostajesz i kurwa w końcu to doceń. Te wersy niczym docent kryją w sobie przesłanie. Ty zrobisz nim co zechcesz, a ja i tak znów powstanę, by pisać trudne wersy, łącząc swe życie z rapem. Dla pasy i tych kartek codziennie rano wstaje. Rodzina, dom i gajer, wielu do tego dąży. Rób ziomek co uważasz kiedyś, Bóg nas osądzi. Przecież ból nad nami krąży, zbierając dobre żniwo. Ile już z nas odeszło, bo życie się znudziło. Pamiętaj, że nie warto, choć los daje nam w dupę. Wolę kroczyć samotnie, niż iść do piachu skrótem. Dlaczego duma nie pozwala przepraszać? Dlaczego kurwa czas tutaj nigdy nie zawraca? Pytam dlaczego, bo ma bezsilność nie zna granic. Chciałbym to wam wyjaśnić, lecz coś mówi zamilcz. Dlaczego duma nie pozwala przepraszać? Dlaczego kurwa czas tutaj nigdy nie zawraca? Pytam dlaczego, bo ma bezsilność nie zna granic. Chciałbym to wam wyjaśnić, lecz coś mówi zamilcz. Żyję, by pisać ten rap, choć zaledwie 8 lat. Znam dobrze ten chory świat. Pierwsze wersy, pierwsze wzrotki, wtedy wkroczyłem na brak. Bo kochałem to co robię i chcę wam to wszystko dać. Garniam od was grube procy, choć też w kurwę ostrych skarg. Populista, tępy kutasz, ziomek, nie jesteś nim fakt. Jakie życie, takie teksty, jakie wersy, taki rap. Ja wciąż piszę to co czuję, przez palce ucieka czas. Pamiętam, gdy pechnął tysiak, stwierdziłem, jestem coś wart. Bo mierą dobrego MC nie jest ilość hajsu brat. To słuchacz daje mi siłę, dzięki niemu wciąż chcę biec. Choć po drodze dużo przeszkód, będę bezlitosny bieg. Nigdy nie obiorę drogi, którą narzuci mi ktoś. Nie chcę słyszeć, piszą o to, bo kurwa tego mam dość. Jeśli poczuję potrzebę, to powstanie taki track. Człowiek jeśli nie pasuje, iść po spamuj maka skład. To dla słuchacza, który jest i zawsze będzie. Wciąż pniemy się do góry, te wersy dają mi szczęście. Wiem dobrze, że jesteście w mych nawikach, ciągły progres. Jeżeli mnie cenicie, puśćcie, to dalej proste. To dla słuchacza, który jest i zawsze będzie. Wciąż pniemy się do góry, te wersy dają mi szczęście. Wiem dobrze, że jesteście w mych nawikach, ciągły progres. Jeżeli mnie cenicie, puśćcie, to dalej proste. Jest nas ponad 2000, pytam co pokaże czas. Może spotkamy się w mieście na jakimś koncercie brat. Pytasz ziomek o czym marzysz, chcę załatwić parę spraw. Fizyk, motocykle, bliscy, teraz to cały mój świat. Marzenia były i będą, które spełnię nie wiem sam. Jestem tylko szarym pionkiem, który wciąż przedstawia wiatr. Jeśli chcesz bym coś osiągnął, twierdzisz, że mój rap coś wart, to puść weter moje wersy, niech to ruszy wielki świat. Niech usłyszą o tym ludzie, niech to w waszych sercach raz. Podkarpacia, pozdro wielkie na tych bitach malina. ADHD, studio progres, wciąż do przodu jeden cel. By te wzrotki znały tłumy, kiedyś to osiągnę, wiem. Nawet jeśli nic nie zmienię i rap będzie leciał wnet, to wiem, że ta sprawa słuszna, bo słuchacz wciąż tego chce. Dzięki za słowa krytyki, dzięki za uznanie wam. Doceniajcie szczere wersy, pierdolcie zwyczajny chłam. To dla słuchacza, który jest i zawsze będzie. Wciąż pniemy się do góry, te wersy dają mi szczęście. Wiem dobrze, że jesteście w mych nawikach, ciągły progres. Jeżeli mnie cenicie, puśćcie, to dalej proste. To dla słuchacza, który jest i zawsze będzie. Wciąż pniemy się do góry, te wersy dają mi szczęście. Wiem dobrze, że jesteście w mych nawikach, ciągły progres.
Tak znów kolejny rok przepierdolił niczym z pracy. Ciągle robię swoje, brat, lecz nie mogę spać tej nocy, bo gdy zamykam swe oczy, wszystko co było przemija. Życie jest nędzną grążdażnią, która kąsi niczym żmija. Chwilę temu byłem gnojem latającym po Karpackiej, teraz jestem tylko starszy, niech zostanie tak na zawsze. Czas nigdy nie był łaskawy, nigdy nie dał drugiej szansy, więc dlatego myśl co robisz i uważaj bratskiej tań. Kiedyś nabijałem lata niczym w diablonowy level, czekając wciąż na ten moment, kiedy w puli znajdę siebie. Teraz gdy nie mogę zasnąć inaczej, już na to patrzę, modląc się bym godnie zaczął i skończył życiową farsę. Nie potknąć się na starcie i gdzieś nie zatracić siebie. Wszystko w życiu jest dla ludzi, lecz kto głupi o tym nie wie. Tu dzieciaki grając w Scrabble układają nazwy table. Życie jest ciężką przeprawą, może wygrasz ziomu, sprawdźcie. Mogą zabrać ci kwity, mogą zabrać ci bakę, mogą zabrać ci godność, mówiąc, że jest inaczej, lecz to co w głębi serca zostanie tam na wieki. Nie oddam wspomnień marzeń, choć opadną powieki. Mogą zabrać ci kwity, mogą zabrać ci bakę, mogą zabrać ci godność, mówiąc, że jest inaczej, lecz to co w głębi serca zostanie tam na wieki. Nie oddam wspomnień marzeń, choć opadną powieki. Dopijając ranną kawę przed oczami mam te chwile, gdy ksywa brzmiała inaczej, a klatka była azylem. Wakacje mijały tutaj, gdzie przelewam myśli, wersy. Zmieniłem swe położenie, serce pękło na dwie części. Pamiętam siebie pod blokiem śmigającym niczym persik, krzyczącego po 14: mamo, rzuć na małe lejsy. Wszystko było takie proste i wciąż to złudne wrażenie, że kiedy w końcu dorosnę, będzie dużo, dużo lepiej. Ciągły strach o swego ojca, że nie uda mu się wrócić. Pamiętam złamane ręce i na wylot wbite truty. Teraz to wszystko już za mną i czasem, gdy mam go dosyć, odpuszczę myśląc dziękuję, choć pewnie on nie wie o tym. Teraz życie płynie wolniej, a świat staje się skurwielem. Rocznik serca 9-4, jak długo pociągnie nie wiem, choć wiele chwili odeszło, tych przykrych i najpiękniejszych. Powiem jedno do tej życia i staraj się go nie spieprzyć. Mogą zabrać ci kwity, mogą zabrać ci bakę, mogą zabrać ci godność, mówiąc, że jest inaczej, lecz to co w głębi serca zostanie tam na wieki. Nie oddam wspomnień marzeń, choć opadną powieki. Mogą zabrać ci kwity, mogą zabrać ci bakę, mogą zabrać ci godność, mówiąc, że jest inaczej, lecz to co w głębi serca zostanie tam na wieki. Nie oddam wspomnień marzeń, choć opadną powieki. Tak. Już nie potrafię, strach sparaliżował me sercem, psycha nie domaga, fakt. Może ty znasz, bracie, siostro, ten przepierdolony stan. Znów zgubiłem plan na życie, gdzie jest moja droga, brat. Niczym zagubione dziecko, nie doceniam świata barw. Albo ja jestem jebnięty, albo cały wokół świat chce ogarnąć swoje życie i spokojnie chodzić spać. Wszystko, brat, co nas otacza, to jest fikcja, nie twój plan. Ja się z tego wydostanę, chociaż siedzę w tym ja sam. Mam inny pogląd na wszystko, boję się swych chorych bań. Wiem, nikomu nie jest lekko, ale straszne spazmy mam. Boję się wciąż swoich myśli, nie lubię zostawać sam, bo ciągle mam to wrażenie, że narobię strasznych jaj. Rozpierdolę cały wszechświat, strasznie dziwne akcje mam. Nie ogarniam za chuj fazy, w którą wjebałem się sam. Wciąż odmienny stan umysłu, co się dzieje, kurwa mać. Myślę o tym całe lata, to nie daje mi znów spać. Chcę obrać znów swoją ścieżkę, chcę mieć kurwa jakiś plan. Nie zataczać się bez celu i wyliczać twoich wad. Ciągłe narastanie błędów, mnożenie problemów, tak rujnuje powoli psychę, której stoi na szczycie szafy. Ja w ciszy piszę rap swój z kubkiem ciepłej herbaty. Cieszę się z każdej chwili, bo nie wiem co mnie czeka. Może będzie nam lepiej, nie wiemy, czas ucieka. Porcelanowa lalka stoi na szczycie szafy. Ja w ciszy piszę rap swój z kubkiem ciepłej herbaty. Cieszę się z każdej chwili, bo nie wiem co mnie czeka. Może będzie nam lepiej, nie wiemy, czas ucieka. Jesienny wieczór, przelewam myśli w papier. Myślę o swoim życiu, ogarniając w nim zamęt. Wyrządzam dużo złego, ale jestem kim jestem. Malina 9-4, weź ogarnij to wreszcie. W każdym swym tekście zostawiam cząstkę siebie i wiem, że gdy odejdę, ktoś odpali swe CD. Usłyszy moje słowa, on był, tu jest i będzie. Chociażby w głośnikach bije wciąż jego serce. Życie jak porcelana, piękna, lecz bardzo krucha. Za wszystkich, co odeszli ład kolejnego bucha. To jest życiowa skrucha, bo wiem, że przyjdzie finał. Zakończenie rozdziału, ja wciąż nowe zaczynam. To jest mój rap, po mnie zostaną tylko słowa. Mam tylko jedną szansę, więc nie mogę jej zmarnować. Ja motam towar, towarem dla mnie są te wersy. Dziękuję za słuchaczy tych prawdziwych i lepszy. Porcelanowa lalka stoi na szczycie szafy. Ja w ciszy piszę rap swój z kubkiem ciepłej herbaty. Cieszę się z każdej chwili, bo nie wiem co mnie czeka. Może będzie nam lepiej, nie wiemy, czas ucieka. Porcelanowa lalka stoi na szczycie szafy. Ja w ciszy piszę rap swój z kubkiem ciepłej herbaty. Cieszę się z każdej chwili, bo nie wiem co mnie czeka. Może będzie nam lepiej, nie wiemy, czas ucieka. Osiągnąć cel jest trudno, pracując całe lata. Wystarczy się potknięcie i lądujesz na matach. Nie łzę się na marne, że ktoś to zauważy. Piszę rap do szuflady i dla moich słuchaczy.
Mogę brać się nawijać, śpiewać czy też jodłować. Nazywaj to jak zechcesz, najważniejsze są słowa, które trafiają w serce, zmieniając punkt widzenia. Cieszy mnie szczery słuchacz i bezstronna ocena. Nie chcę być szarym gościem, jednym z wielu milionów. Życie jak krwawa wojna, nie odpuści nikomu. Więc chcę zapaść w pamięci jako malina bracie. Robię wciąż to co słuszne, choć za chuja mnie macie. Wszystko co posiadamy, ulotne jak ulotka. PFK drugim ojcem wychowuje mnie co dnia. Nie usłyszysz mnie w radiu i na żadnym koncercie, lecz mam cichą nadzieję, że odwiedzę twe serce. Yo, porcelanowa lalka stoi na szczycie szafy. Ja w ciszy piszę rap swój z kubkiem ciepłej herbaty. Cieszę się z każdej chwili, bo nie wiem co mnie czeka. Może będzie nam lepiej, nie wiemy, czas ucieka. Porcelanowa lalka stoi na szczycie szafy. Ja w ciszy piszę rap swój z kubkiem ciepłej herbaty. Cieszę się z każdej chwili, bo nie wiem co mnie czeka. Może będzie nam lepiej, nie wiemy, czas ucieka. Przyjdzie ten czas, kiedy to wszystko przeminie. Usiądę w ciepłym fotelu przy kominku z synem. Opowiem mu historię z mojego dzieciństwa, z bagażem doświadczeń, popatrzę niczym przez pryzmat. Uświadomię mu wiele, przedstawiając me życie. Wytłumaczę na starcie, że ciężko jest na świecie, że czasem bywa trudno i brakuje nam sił. To żeby wytrwał i zawsze tylko sobą był. Że kiedy ma problemy, to nie chwali do ojca, by się nie zastanawiał, tylko leciał na spontan. Nie chcę usłyszeć nigdy mój stary albo stara, bo będę przekonany, że rola jest przegrana. Chcę być przykładnym ojcem, choć jeszcze to odległe, i na łożu śmierci powiedzieć sobie nie poległem. Odchodząc ze spokojem i uśmiechem na ustach, usłyszę dzięki tato, dla mnie zostaniesz wielki. Kolejna sekunda, minuta, godzina, to właśnie czas, który wszystko wokoło zmienia. Wciąż tacy sami, lecz czas nam daje się we znaki. Chcemy, by przemijał, my, dobre chłopaki. Kolejna sekunda, minuta, godzina, to właśnie czas, który wszystko wokoło zmienia. Wciąż tacy sami, lecz czas nam daje się we znaki. Chcemy, by przemijał, my, dobre chłopaki. Są takie chwile, w których mam dość wszystkiego. Wtedy powtarzam, nie poddam się ziomu ludzkiego. Nie dam ci szczęścia, które czerpiesz z moich porażek. Życie jest ciężkie, lecz rap pomaga mi iść dalej. Przyjdzie ten czas, kiedy to dla mnie słońce wzejdzie. I nie powtórzę nigdy, że jutro lepiej będzie. Bo będzie dobrze i każdy dzień będzie zbawieniem. To będzie mój raj, to będzie uprawniony Eden. Przyjdzie ten czas, w którym nie jeden przyzna rację. A ja szczerze przeproszę za moje chore akcje. Z głową wysoko przejdę po opuszczonym mieście i wykrzyczę kocham to, budząc całe osiedle. Przyjdzie ten czas, gdy wspomnę tobie o tych wersach, że pisałem je późno, lecz prosto z głębi serca. Po czym ci podziękuję, że jestem właśnie z tobą i mogę być przy tobie po prostu samym sobą. Kolejna sekunda, minuta, godzina, to właśnie czas, który wszystko wokoło zmienia. Wciąż tacy sami, lecz czas nam daje się we znaki. Chcemy, by przemijał, my, dobre chłopaki. Kolejna sekunda, minuta, godzina, to właśnie czas, który wszystko wokoło zmienia. Wciąż tacy sami, lecz czas nam daje się we znaki. Chcemy, by przemijał, my, dobre chłopaki. Pamiętam to jak dziś, siedzieliśmy na rurach, piliśmy tanie wina i mieliśmy ciarki na skórach. Na ulicach była szklanka, płatki śniegu na szyjach, każdy narzekał na mróz, ale grzała nas przyjaźń, wspólne problemy i plany, świat pozbawiony granic. Chwile w mej pamięci, których nie oddałbym dziś za nic. Było nas 7, każdy z nas miał plany na przyszłość. Jednym wszystko się powiodło, drugim wcale nie wyszło. Każdy poszedł swoją drogą, taka kolejność lat. Ale muszę przyznać, to był niepokonany skład. Znaliśmy się jak brat z bratem, jak łyse konie. Nikt by nie pomyślał, że kiedyś nastanie nasz koniec. Pamiętam grille i strychy, rozmowy na każdy temat, pojednania i kłótnie, nie jeden wspólny dylemat. Jeden wspólny początek, o którym nie zapomnę. Masa przeżyć i wspomnień, które wracają do mnie. Mimo upadków wciąż pięści zaciśnięte, podnoszę się do końca, walczyć będę. Miłość dla naszych, szacunek dla odważnych. Na zawsze wynik inny nie jest ważny. Mimo upadków wciąż pięści zaciśnięte, podnoszę się do końca, walczyć będę.
Miłość dla naszych, szacunek dla odważnych. Na zawsze wy, nikt inny nie jest ważny. Nie mógłbym zapomnieć o rodzicach, nauczyli mnie jak żyć. Ile znaczy powiedziona tajemnica, ile trzeba walczyć o to, żeby zdobyć szacunek. Że wszystko co zrobię w życiu pójdzie na mój rachunek. Nauczyli zdrowych uczuć kochać i jak wybaczać, że nadejdą lepsze dni. Nawet kiedy rozpaczam, że świat, który mnie otacza, bywa zły i fałszywy. Że ten, który przyjdzie w biedzie, okaże się prawdziwym. Za to szczerze dziękuję, lepiej trafić nie mogłem. Oddałbym dla was życie za to, na kogo wyrosłem. Wcześniej nie wiedziałem, czemu nie pozwalasz mi na więcej. Dzisiaj już rozumiem i dziękuję za to, kim jestem. Wiesz, kochana mamo, to dla ciebie ten hip-hop. Tato, jesteś dla mnie wzorem, znaczycie dla mnie wszystko. Mógłbym dojść na koniec świata, byle wiedząc, że z wami jedna krew, jedno serce, jesteśmy tacy sami. Mimo upadków wciąż pięści zaciśnięte, podnoszę się do końca, walczyć będę. Miłość dla naszych, szacunek dla odważnych. Na zawsze wy, nikt inny nie jest ważny. Mimo upadków wciąż pięści zaciśnięte, podnoszę się do końca, walczyć będę. Miłość dla naszych, szacunek dla odważnych. Na zawsze wy, nikt inny nie jest ważny. Ślę pozdrowienia dla tych, którzy byli przy mnie blisko, kiedy tworzyłem muzykę i gdy robiłem to wszystko, co w mym życiu miało sens. I gdy milczeliśmy razem, dla tych, których chociaż jedno słowo było drogowskazem. Za te pijane noce, wszystkie wysłuchane słowa, za te rady, po których mogłem zaczynać od nowa. Za te ciosy prosto w serce, jeśli były one szczere. Dzięki nim jestem dziś lepszy, dzięki nim poznałem prawdę i ograłem azymut. To dla ludzi, których kocham, każda fala kiloherca. Dla każdego za wzruszenia i równy kawałek serca. Myślę o was bez wytchnienia, dzięki wam życie jest chwilą. Dziękuję za wszystko, bez was chyba bym zginął. Mimo upadków wciąż pięści zaciśnięte, podnoszę się do końca, walczyć będę. Miłość dla naszych, szacunek dla odważnych. Na zawsze wy, nikt inny nie jest ważny. Mimo upadków wciąż pięści zaciśnięte, podnoszę się do końca, walczyć będę. Miłość dla naszych, szacunek dla odważnych. Na zawsze wy, nikt inny nie jest ważny. Mimo upadków wciąż pięści zaciśnięte, podnoszę się do końca, walczyć będę. Miłość dla naszych, szacunek dla odważnych. Na zawsze wy, nikt